jäi rünnakul. Mart Paul Breiman number 14 ja number 6 Rait Läll ja just Breiman selle mängu alanuks ka lööb Siim Rinkeni. Taaskord sekkutoi suurepärane sööt Lällilt siit tulebki ja natuke on võimalus siin tõusta. Tuleb hea sööt Tammerg lööb ja lööb üle värava oma 6-7 meetri pealt. No seal oleks kindlasti oodanud natukene rahustatakse mänguga kohutav vale sööt ja läheb Maidla kohe löögile ja läheb siin natuke rahunevad maha, aga siin on võimalus ka, ütleme, vähe tumedamat värvi kaartide jaoks, ma ütleks õhus. Ja praegu Erki Mõtusel on all kaart ja ongi minek. Ja ongi minek, 41. Minutil saab esimene mees punase kaardi kätte ja me rääkisime sellest juba päris mitu minutit, et on õhus. Et keegi saab selle ja kohe sai ka Erki Mõttus ja tema on siis esimene mees, kes siin üle kees. Pigem ja sulu seis oli ja tuleb siit läbi Tammeka. Ja suurepäraselt Karl Kruus ja pall ei lähe väravasse. Kureso paneb palli kasti ja saab löögile Martin Tomson, aga väga vaba oli. Luha. Tuleb pall uuesti alla ja oi peag võts Maanas selle suurepärase ja penalti. Daniel Maanas teeniki penalti. Tartu Tammeka U21 Martin Tomson hoiab peast kinni, kas siin Siim Rinken hakkab ka veel kollasid välgutama. Kes see süüdlane üldse nüüd oligi? Mõni Elva meestest. Tomsoni reaktsiooni põhjal ütleks, et tema aga samas Veiko kuus värava suul. Ja vaatame nüüd, mis siis saama hakkab. Reimani 8 väravat enne seda kirjas on ja tuleb 9 ära selle hooajal esiliigas ja Tartu Tammeka U21 läheb seda kohtumist siin 62. Minutil 1-0 juhtima. Ja tuletan meelde, see meeskond on vähemuses väljaku peal, teeniti penalti ja mindi praegu juhtima. Absoluutselt, Breiman lahendas väga kindlalt selle olukorra, ei olnud väga mingit kahtlust, et ta selle palli suudab aga kätte. Seal oli mingisugune... Ähke tõsisem maadus võtta käsile, aga praegu söötu vaja. Breiman lööb, aga üle. Aga Breiman paneb selle palli üle. Uuesti rünnak jätkub. Kureso värav ette ja kütt. Ja rünnak jätkub. Oleks seal kütti asemel nüüd olnud mõni ründamängija. Ja veel üks pall ja mõni silu väravad siin mindi lööma, aga ikka pool meil. See pall alla kuidagi saada. Hästi murtakse siit läbi ja tuleb hea sööt. Maidla lööb ja võtab kiider väras. Oli see koht, kus Elval oli. Siin on hästi juhtunud. 4 üleminuti jooksul küll. Natuke on ja Kiider on ka rahulik. Ei, Siim Rinken lõpetab selle ära ja suur põnts FC Elva Premium liiga lootustele. Siit see põnts tuli ja see põnts tuli siit Sepa jalgpallikeskuselt.